3 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero ya Baibuli. Review mwancho muri witasene Kyandizi TV n'ikindi kinenga kwareganya imeyo mu biro bo mokungo stengo aseri tukole rero ndete ngo tari goika ase chinsa mocha mosocho ase bunge ya kitutu chache south ase bona tomene nabangina omwancho muri bakore emirimo emekongo pa yugwatie kogoto amete twabe tukumurekera abasubati abangina abakora kigasi chinkongo abande kigasi cyobisi abande kigasi kibe chinkongo cyo kunyaranya cyo wakana namagenda kunayagara kini bona yigarero ntete mwancu muri ria turayikira abasubati ko rucinse mocha mosocho ase bona bakora imirimo yiga yo waka ekogoto ntete ingire chinga kichinkeiga imurinde imweri bagari ya bene erinda nyare gotweresera emirimo yiga yaye buna bireka gukora angeke kengani naki asigo to basogosuka to basogenda tambe enero ndizitivu bwanso bwo gusengo kunyoria abogoto bwatya gwetera senchera ye metanda asense moya Facebook ogoto ni Mnandizi TV News digital kwekaga YouTube noto Mnandizi TV News nabo igo Wikasense media ye website tubwate na www.ndizitv.net ase akomenta nayo namba nere kwenye goncho kana na screen yawo gabo URS79219284 inere namba gotorikira SMS enyinge ane kwenye kubwate kubolya konde wense nabo gotorikira wetera ase namba eyo bona iga kokwarira nikigima ibimya gutokwatia tunyayo cyakapene ase litukolya rero ndete tumbrana no mosubati kigimo munge na kigima koro kwere ona totaya Marieta ona kyokoro kwa nagaiga ngaitore Marieta na Francis Kamora iga semore asa koro kwa mbuso mugeka independe kishimoso okay teresere mirimo yo kora mirimo kido chene magena nari saigara bakora nako gotwa akini tutebe ngaso wimigori ngasi yawo namagena rende wikatokore wetera muno bakongo kanyarubwa totogati kende kyo gokora gasi yubwa tabano poro ikaranse to ikaranse busaigo anyore kende kigwikire nyumba wikoi mupye okore gasi nebe nko anyore besa anyore kende kiko kaginga nene kwa bere go wake ko gotigira kaba nara akiriange myaka 10 kisiko agachagite sana chagite ninki cyagera to gachora wake ko goto kwagenda kigasi chimbe bona rinde kubati amasomo muno mete kigasi kiro cyabagiro kiro cyabagira cyo sibiye cyo bakora kira kiwa to karanga neye kere saiga to konyetiga to kikona kuribie gasi yo mutie biya kwanyore yiri tuko wakikuragira nyuma lakini kiro kurigere baba egase ye ne gasi enko yo waka kawatiri na buneri kali che ryateke ne gasi enko inkora ngaba swatu sabangine bakugane kigasi chingorora keiga none chamubonde chige chinke lakini ayo gachore ye enko bana karange ye saisi bongo kora no yera enko na bongo kora rinde na nyore resa kurwa rinde okay ingo bono ko oroge kigasi yiga yo komonta magena cyagera ni mete basubati karabugasi yiga nabake ngokoroge bono kora ko kai te para kora ringa bande bangawaka ni tue bangina tukikaransa tukangyawo kuna kwebundisa ngo twara kwebundisa tukanyorende twabwatire twangaire waka tutige kirende ne ya modo ko kwanyore na bakwanda waka ndi tuko tachizi ya modo ko ikaransi na wana kya modo chi na bana bana sika kama bone yenere roro twani yenere ra bana ko ikaransi twana waki ya nyore sabu
Twenyorera gaturiro. Twenyorera chinyeni. Kuragira nyumba ri. Okay, ni kiamati aire yeirete gose kuirera kiroko waka magena bunaya. Bakoro kori mirime yenda kongo ni kiamati aire gotera. Kibona goteba na gukwana rire gwaka. Aye kori gasi bona. Tukunyara gukora. Tukunyara gukurigeri. Ona yeri. Okay. Ayo raje. Ukere nkurigira linse igando chinga abasacha nabo abange. Ngaki okurira nakore egati abasibati n'abasacha asemirime yiga. Arabasacha nabo bara abange. Abasibati turaba kyo. Muna ubagenda mu bondo. Bala kobera urali. Bona lente abo barabuye ikira banyore ya mundo bage. Sirinde narap. Sentaranya inde kenga sega kwa. Yari yani ma. Sawanje. Iyo bana keme emeremo yene gati abasacha na inu wosenga kyo bwa matiko ni bori. Kuwa matiko ito. Sana bori go etera mabago koraiga. Kiro moto munago koraiga. Enyorere kire kiaye. Agende kuragira mwana. Emeremo yo kora ni bo wakanu asiritu wose wiko ichugega. Kora. Ora kanuri tuko. Kere kote ya. Itaragenda. Nabo genda tokorerete. Igo ikegende. Neba kole nchara. Bana kole nchara. Konye gari teracha nabo genda ko baracha nabo genda to benchara. Ora nabo genda to waka. Ekora to wikaranso kiora mbora maboko na maboko. Enkaransa iga. Linde bingikire nyumba chiko. Okay. Okay, mwantu muri kurugo koronje maitenga eyene mirimo yabaga kana ndi abasaye kwa tonyonya nabagaka abasaye nawo bakora emirimo yiga emekungu anene yo waka amagena kyagira abasaye nabo bare abanyanguru tumanze ngana uba kwate chinguru lakini bona je ikirenga abasubati abanginaru kapisa yiga mago korondo chenga paka chimbuti cyakire mutu nero kale waka amagena namangana amakongu boli ndete to siomi omotima kwa mokega to kwirina tumai kwa gendera namange Ndizi TV obwansu bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotage tumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ayumwanju wegeta sini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na boigo usonje mirubiri yito chinsemero ngebere nenye nyaranга na bogo sonje wetera sesimi yao ya kuboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi no asomwancho murigeria nigo turi sense mwagaiga turi marani na gaiga no mwaziri bwe sector y'uburimi onyare ko bagagwikana gati abageni banda bange eka tura sense meiga nigagenda tugutara umurimi uri gase gati abarimi abange bakora uburimi bwe chinsu eka tugenda gucengera gose tugenda gucengera rituko rie chinsu imeyorogongo rwa gusi gose ase ense ya Kenya aso mwaziri ito kora batebi na ki nuru cy'uburimi bwe chinsu na na ki mekakati ya se county yo kwene kyanga abarimi be chinsu kabari busyo bia mono muraria
Aselietana Elichoke mwa ubori nincho mwasiri wa agriculture, livestock and fisheries. Asa balimi baito bagusi ntogendrete ko baimisanga batware chipond ase bali barange na roche ase lirabaliriri ko nyako bali ko retain amache na bakore machipondi chiabo na bali ase lirabaliriri ko etia amache ntobwate gento gekoro ku bond liners sana ngaiga ne kitumbigia koro kwa Eagle Fish Farmers ase ndi muno secretary eyene ndani kwenye tutarachu kumanyangi kere ndana rosetienke lakini ekero EPPP aje batasomia tukanyora nkabayin kwenye suki gochaso mwancho murigiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobekita sini kia uwanjete toma ujumbe ngayelie takuza gochase namba 15601 watia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Boigo na bugwa kikura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kiringa ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bwomugusi ngine gasiyene ngoma cyo bara kwanyara magena yanga chara makongu palache watiri yangire kosimya kan wikabwe kongi ero emi unde yo kanye tere ndita ero ko ruanga tuko kwao ama mekonora go kugoro sate amo kwaro sa bana wikoro sera kirinde bwe kongere kai wate gasiyene te yura akore gutatiye igayo nero tawakora mwancho bari gukwariga nikigimani ko twasira ase tunda ya kabire imenyo murobire bo mukunguste ngo me Ndizi TV nabo bwasugo mugusi ase bono turashisa mu kirchamo sukuna na batengando chenga abangi na kabisa bakale waka eko goto aho cha waka goto chideka icho iri no nyene uri baro lakini bono nchena temire mali ngene bureliga ni ngwaka gose mara 10 na manyago chaka goko ugosa minyorana lakini era ndose ngagwa kali moiga ligena liriri yabeire iko kwari kan kima tewenderera ko igwa ngaki apire ko akora emireme yega ijaja anene nga baba yanyene serikali ya nyako basirandiga serikali nabo kurigereria abo ngasi yawo mwanye korigo mukonyo kurasa serikali
Ndeteyo urakora kendo uranda kuria kuba serikali bono uguciuna kio urachikuria bokonyi kuba serikali utabwatie nchira kurwaro uko baburi bagokona nde bagokonye bo ise wikarinde bye kogererio kori gasi yao anyore besa yao korere mutana. Okay, inakio okunyara ko balance igatie family n'imirimo yawe Uko balance nabo kuimoka kera gwakorira urimo ko kubarigeria babo baba nja okay negasi yanka no batodo ko gusa yanka nande nayo gukora ndetayo amongi na stengo boli kabisa kore gasi yanka nande baba wachaka wache gasi egasi yengo mopaiga kai egasi nere yokubwate gosino bwate ende ogokora utatiyiga ndeteyo yeyiga negasi yawe yani enere gukora geri yako somereka bana igo nonya seta yora tabole mete igo kwenda mugono kasiteyo hey mwantu murigereria na bokonya gotu kwatira senchera yemetanda atsensemo ya Facebook tunyina Ndizi TV News ndicho koikaga YouTube no tuna Ndizi TV News na boigo ensemo ya website kunyere na www.ndizitv.net na goitira namba asotorikira SMS torikira namba ya 0792192834 inere na bomwa chimorira ogotoikera nero Ndizi TV goitira SMS na anaje kwanya kubuka iko uyu utigane magana ayo watamaga kwanya gwikira uigwete kabisa utigana na gukora sete bana ndo chike umenga inchentie bano inchendi usiara rinde nchikorage bwa kome ndo chikora okay akera kurigeria echire ya magina ya ngaimo kurusi echire ngaimo konya chi customer chino magara ito ora ite iro chimera iro boli na kia kwa peye kwa nbole enta gete kia sigete asinde toga bebe yube ke bora tega yube ke boyi na into toma konya ore musaru ko okay igo tari monto kwata inga bono amagina na baire ngakire kokota ya ayogo ichekera ya kirumere gariga ayogo ringa ngomanya ko watone kioko ugamberi muigwana rende kera muigwana nire egari ichebe kera ya betu koirere nempire ntomaga nyore gasi porwa kuchikora okay inga ngaimo kurusa magina ya kurkurisa bakwa yande nkorware sakawa yande nkorware bogere bono renda ichasa twana wikaransa twana utigiri okay ige moko gora gose moko nande mwachikoya twakanda twagoryo manya nurigire ino mwacha waterisa twacha watwa cyane kumugwetera kimwe kimura asemereme yino yogo akikogoto icandero wikwetere mbali ekogera na magina ya tayonsa igwikaranse waka tokonyora igikurikorwo kuyonyora magina iyo wake anyore besa kurwaro uguri ndagirura makongwanda ke nandi mokora itira makongwa mange yokwetera ndero ko wikote mena kyokorigia anyore kero taria samagina yonyore munanyana konde ya mugondo hende okore anyore besa kurwore ndetse kora andake mwa chikasoma chanya ko babora ndirare gwikaye yarakire customer cyarabura yara kora kwirinde yara tende narinde kera chikasoma chitai akirande chigotoka abachikoira nempirinde twamanya kurage okay uye mano mwacho murigereria ndo chenga emirime higane mirime makungu kalengana buna kweresa ndi buna gukora uikuragire kabisa uikotware kimburu bono obosemi bwao goche ase abasaya mburu byo
abasaya abasubati abangina bari bari school bona nabara burendo setiga baramuna twekonge tigo gukora nabara ubarigererio nyendo bwatiga sinde bagukora sasa nabara bwasamagina iba kora robaka banyora ni nabara kibesa kugoro ndi bakuraje okay na ase yutoke myaka 5 iri mutu ngakio amarora onara marani ono rinde ndo senga ase myaka aro 5 iri mutu abakongu no banne bororo na embono mboro akirinde ndo senga bono guciagu bakongu mono gwetani wikakero montara na kia kwibeka Lindara na kia gwitira maitira bona nyora na kienda kuraje okay ivo ngakio myaka 5 na bora chukendera gukora emere gusiro kunyara gwachinchite emere guchimege meme nao bono tingo manya myaka 5 gusani nyora kwendara no gose tokora abikire igo ya sato ko korike na kwa ya spende tiyo kamera ko sete kira spirit kita Kamrede tua nyete basi tua sop. Bono tu iya kira skendi. Bono kabangi ner ning to masoma itore to. Bila gutiri ya na takon. Baba tiganda ko ekere kwale gukina. Nkwa rengera tugusekano cyo kore mirime genda kunguga. Yai. Bono nabo umate ko gukina to ko mayanga kana bango se ko kore mirime mako. Ni yengo karabon. Bono gukina buru kere to akitari to abana to aro tendai. Ora rinde to ikire nande se bono ya kongire. Wetera rinde gukina kuri to akile. Muyimano mwanchu murigereria ndetse ngaga igana to gwikira amwario amurobiro bwo mukungustengo ase emana bo bayarero mwigorire mirime nako bakora amongino jiga agwache kogoto kabisa nona ya otanyare okora mete myaka yaye kali myaka ya wati kogoto yaya ne mega myaka wanta kukaransa anyawale kendero obeka mo lakini kwenda ko bayo kambo kubogima bono ya ikire ngana bakogendera gwati kogoti neba obeire ka ose ogotire ase gotiga togendera gosegeta na bunancho abaswati kuika ekende twara oborigererio bya Imyandizi TV nabo bwansu obwo mugusi